juwap. Hello, hello, everyone. This is Channel Extraction Game. Как? I'm happy. I'm looking for you. Házir gentleman dep baslap edi, jeke. Al, qaraqalpaqsha jiberemiz. Bárshege assalawma áleykum, jeke. Xosh keldińler. Salamatlar ma? Búgin kesh bolsa da basladıq, degen menen 43 layk penen quwantıp qoyıptı biz, jeke, bizlerdi. Al, sizlerge bir neshe az bolsa da jańalıqlarım bar. Что там? Búgin keshiktik pa? Búgin ózinde нормально keshigip qaldıq ǵoy, 2 saat. Ничего, búgin до конца. Так. Allah, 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 Allah. Так. Mınday. Так. Qanday edi? Jayǵa salayın, jeke. Tayınbız dep chattı toltırıp taslasańızlar, jeke. A так, matchtı ashıp qoya beremen. Tayınbız ba? 45. Assalawma áleykum, brat, stream sátli bolsın. Raxmet, ulan, tań atar. Turǵanbaev. Jigitler, besinshi, altınshı, 20-slot satıp alınǵan. Basladım. Assalawma áleykum, jeke. Áleykum assalam. Xosh kelipsizler. Так, ne ǵoy? Besinshi, altınshı, 20-slot. Qálegenine otıra beresiz basqasına, ya? Так. Biraq moder bershi. Moder berilmey atır. Ayttım ǵoy, moder saǵan beretin edim. Maǵan aytshı, anaǵan berdiń ǵoy moder dep aytshı. Keshegiden keyin. Jeke! Bársheńizge assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma, jeke? Xosh kelipsizler. Men dawısım negizi bar ma edi, joq pa edi? Ulıwma esitilmedi me ele? Men bayqamay qaldım. Qarasam, hesh kim reakciya bermeydi, hesh kim sóylemeydi. Mikrofon óshiw eken ǵoy, jeke. Qalaysızlar, amansızlar ma? Sizden búgin baslap aldıq. Ishim sorayım, что-то búgin ne boldı? Shay baslap atıpız ǵoy búgin de. Так. Amansızlar ma, jeke? Давайте baslap taslayıq, qáne, jıynalayıq. Bir jıynalıp, bir kirip keteyik matchqa. И до конца. Tındırmastan jiberemiz. Matchtan shıǵamız, сразу matchqa kirip ketip, shıǵıp, matchqa kirip ketip. Utıwımız kerekpiz ǵoy, jetip alıwımız kerek. Jeke, от dушиnan bir-bir layktan basıp kettiń. Erkebulan Turanbaev, от души, raxmet. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Nege sóylemey otırmayman ǵoy, jeke. Kúni-menen sóylep atırman, al bar ǵoy. Men angliyshalap sóylep beremen. Negizi bári нормально edi ǵoy. Чё там? Dawısım endi bar, ya? Kúni-menen óshik eken, jeke. Dawıs endi shıqtı. Aytpaysızlar ma, dawıs joq dep. Birewińiz jazbapsızlar ǵoy. Birewińiz jazbapsızlar. Mınday. Mına akkaunt satıladı, jeke, odan keyin ózińizdiń идеальный akkaunt, ya? Letnik bar, Dodge ekew, Daciyaǵa, Uazikke. Biraq mına Daciyadan noski bir túrli. Jeke, короче, mına akkaunt satıladı. Qaptaldaǵı akkaunt. Dodgeden ekewi bar. Letnik bar, ekinshi уровень. Ózińiz aytıp, ózińiz alıp kete beresizler cenasın. Популярность kóriń, 2034. От души. Qáne, популярностьtı. Sóytip, sóytip quwanıp qoymaysızlar ma? Motik. Motik joq ǵoy, aldap. Men aldap. Há, aldadıń sen. Krusty Phantom, Karakalpak, Jandar degen balalar. Qollap otır eken. Kerkek, Altınbek, Graf. Sen basqa akkaunt ashıp qoydıń ba? Yaq, basqa akkaunt bilmeysizler ǵoy sizler. Kettik, kettik, jeke. Jıynalayıq. PP aytpańızshı. PP aytıp otqan joqpan ǵoy. PP bar deymen men, jeke. PP maǵan kerek emes. PP satıladı. Alasızlar ma? PP sizlerge bereyin qayta. Короче, PP 100K, máselen, 100 mıń somǵa 20K alasızlar ǵoy negizi. Men sizlerge 100K-nı 150 mıń somǵa beremen. Negizgi qunı 500 mıń somday bolıp qaladı, ya? Men sonı 150 mıń somǵa beremen, jeke. 100K популярность в данный момент bar. Al, match basayıq qáne. Kettik, kettik. Dawıs kúni-menen óship qalǵan ǵoy, jeke. Bir jıynalıp alayıq qáne. Что там, barmız ba? Assalawma áleykum, áleykum assalam. Jeke, mına akkaunt satıladı, qanshaǵa ótedi примерно? Aytıp kóriń qáne. Mına akkaunt emes, mına qaptaldaǵı akkaunt, tómendegi akkaunt. Qansha satadı, ótedi, jeke. ERPlar alınǵan, toǵız sezon alınǵan, toǵız márte alınǵan ERP. Короче, letnigi bar, Dodgeden ekewi bar. Mında, mıyaqta birew, mıyaqta birew. Bul match baslawımız kerek, jeke. Oyınǵa qaray. Arbalet bar kóteriletin. UMP bar. Pıshaq bar kóteriletin. Mınanday M16 bar, jeke. И odan keyin letnik bar, ekinshi уровень. Odan keyin 360 UC bar balansında. Ещё 91 RP. Kettik, 1 som deydi. Birew 500 som deydi. 500 ba? Qanday? E, baslayıq, jeke. Waqıt ketip atırıptı. Waleykum assalam. Nege barasızlar ma? Oǵan shekem aytıp turıp atqanım ǵoy. Akkaunt ótpey qalsa hám báribir. Mine. Jeke, lobby bári zat bar ǵoy. Ha, tak, akkauntta hesh qanday problema joq. Привязка tek Google, jeke. Mında. 1 million 200 boladı ǵoy, menimshe. Aytıp otırman ǵoy, jeke, ózińiz aytıp, ózińiz alıp kete beretin akkaunt. Eki doji. Mınday. Привязканı kórseteyin ba? Googledan basqa hesh zat joq. Qálegen zatıńızdı jalǵap alasız. Короче, mında Google, Googledıń barlıq zatı mende. Tek aqshanı zıńǵıtasız. Má dep berip jiberemen buǵan qolıńızǵa, jeke. Má dep uslatıp jiberemen buǵan akkaunttı. Hesh zatqa jalǵanbaǵan. Чисто. 1 million 200 boladı ma? Boldı, 1 million 200ge alasızlar ma? Ayttım ǵoy, jeke, ózińiz alıp, ózińiz aytıp, ózińiz alıp kete beretin akkaunt. Kettik, kettik, match basayıq, á? Sizler indemey atırsızlar ǵoy, jeke. Reakciya berińsey. Erteń, máselen, kitte ne qılsa, ózińizdi jallandırıp alayın degenim. Erteń kitte bir jaqlar menen aralasqan gezde sizlerdi chattan tawıp alıw qıyın boladı. Baslayın dep atırman. Oy, layk sorap atqan joqpan ǵoy, jeke. Laykti gúmbirletip tasladıńlar bar ǵoy. 73 layk qayaqtan alıp kelip atırsızlar? Ебать. Go, video alamız. Video alamız? Video degen qalay, jeke? Davchik pa, Davlik pa, qalay? Ket, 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 ket. Oy, bar ǵoy, mına 73 laykti kim bastı dep otırsa, jeke. Bári tek anday ID kelse boladı, сразу kirip ketemiz dep otırǵanlar ǵoy. Pensiya túsin alaman. Kúydiresiń. Блядь, mektepten bitirmegen shıǵarsań sen, Beko, ya? Pensiya dep qoyasıń, блядь. Oyınǵa просто aytaman. Pensiya, ana, jasıńdı aytaman. Davlik menen qabıl qılıp jiberiń. Qalay sonda qabıl qılıp jiber? Ema, bilgeni istep atır. E, jeke, sol kútip atırsızlar ma? Давайте, kútip aldıq dep janımda alatınday hesh kim joq ǵoy. Sodan keyin men qarap otqan joq. Sizler menen birge adamman ǵoy, jeke. Men sizler, давай, давай, Ritba, strim basla degende qaytıp kiyatırman, jeke. Bolmasa, kerek emes maǵan strim. Qaraqalpaqlar kóterme degen qalay ketti? Ash, go, oyna, qaraqalpaqlar. Há, kúttirme desey, kótermeseń, soǵan. Да, да, да. Брат, men Qazaqstanda doji alıp qoydım, Bounty degen akkaunttan kirem. Há, boldı, boldı. 10-klaspan ǵoy. E, 10-klasstıń понятноńız bar ǵoy. Aytıp otırǵanım ǵoy. Прикол нормально ótti. Má, óltirdiń, Said, dep, model berip júrsem qáneke. 75 layk. Kettik, jeke, от души layk basıp qollap atqanıń ushın raxmet. Я доволен. Quwanıp qaldım ba? Al, baslayın onda men matchtı. Sizlerdiń sol gáplerińiz kerek pa? Al, Erangel. Birinshi match. Mine. Kettik al. A tak, sizler tayın bolmasańızlar, men de otıra bereyin dedim ǵoy. Tak. Jeke, ana akkaunt, ózińiz aytıp, ózińiz alıp kete beretin akkaunt. Mında, kórdińler ma? 625 39 99. Bir zat bolsa maǵan ayta beresizler. Tak. Prak. Erangel. ID. Aqta da. 625 39 99. Kettik. 625 39 99. Parol. Bir. Start. Meka. Davay, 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 jeke. Akkauntqa qızıqqanlar srazu baylanısqa shıǵamız da, alamız da, ketemiz. Aytqan sıylıǵıńızdı aytasız, alasız, ketesiz bolǵanı. Serьёзно, jeke, erkekshe gáp. Ózińiz cena qoyasız, ózińiz alasız. Mına jerin kórset, mına jerin kórset deseńizler, kórsetip beremen. Mınday. Waqıt bolıp qaldı ma, ne? Tań bazar. Tak. Endi, чё там, чё там? Bolmaslar ma? Kiremiz jeke, ID barlıǵı taslap.